Wah, cuma nih gue. Wah, kena, guys. Sulit ya. Oh guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kali ini memancing lagi guys, karena kerjanya baliknya agak cepat, jadi bisa mancing guys. Kita mancing 2 orang guys tuh. Halo guys, Nah, Bang Yedi guys. Pipet. Banyak pakai apa? Subruk. Saya menggunakan umpan kodok asli guys tuh. Motor. Oke guys. Titik seruannya guys. Biar penasaran, tonton sampai habis guys. Mantap. Spotnya guys. Spot kolam. Tenggaknya guys. Mantap pokoknya. Oke guys, jangan tunggu lama-lama guys. Kita langsung uncal. Gas. Oke guys, kita uncal guys. Mantap. Cilik itu. Strik guys. Strik ya, cilik. Udah gede udah naik. Lah. Kocolan guys. Yang perdana malah kocolan. Kocolan terlalu kocolan guys, nggak apa-apa guys. Aduh. Guys, cuman kodok asli guys.
dari nang mau ah. Pak cilik maning kaya ini lho. Pengen maning gawan iki. Ya ora jembok. Ini gimana iki? Enak iki. Tekes. Tekes. Lumayan guys. Lumayan guys. Strike kedua guys. Mantap. Mantap guys. Aduh. Sabar Kang. Mantap. Strike kedua mantap. Ukurannya lumayan guys. Lama-lama besar. Lipatnya maning tuh. Lanjut guys, cari babon guys. Mantap. Babonnya yuk. Pangan gede kowe. Oke. Cul ini ya? Hah? Cul. Kasih ya? Cul. Iya jeduh. Udah kok bensin tembus. Jangan dikasih, jadi kurang kena deh, retak sentik malah. Gede jelas. Mana ya? Lumayan gue. Harganya gede. Kurang cepet, jadi kurang kena mikir orang nyangkut, malah si nyangkut. Muncul lagi guys. Lanjut guys, 3 kali muncul lagi guys. Babunya muncul guys. Aduh. Ini mangan suwe malah. Allah ini potong ini.
Nah, iya. Oh, ini mengenai gawan itu. Iya. Wah, itu mana gue? Wah, ya. Tembus kok. Dene. Tembus. Tembus. Foto ini bosang ya. Hah? Topol. Oh iso. Nah, mana dah? Ndek. Ini kayaknya lo. Gede dia. Ini kayak sikat bekat. Rimbo. Stri. Tuh, kenapa nih ya? Bukan apa ya? Iya. Terus saya isi laptop malah. Tukar remuk malah. Ambil kesetan cilik. Gelap tuh sana malah. Besar, ini besar. Aduh guys, babonnya belum dapat. Lanjut guys, cari babon guys, mantap. Cul mana godok kan? Cilik sih lah. Nanti gini, beneran. Kurus aja. Aduh.